boma la Germany lapeleka 20 million euros kuti aigawe mu program ijamati social cash transfer imene amagawa ndalama kwa manja osauka amene amakhala m'matauni. Okay, koma umumu ndi mmene ife tikupitirirabe kusauka. Mukuziwa zoti Germany kuli chikampani china amati BASF, chikampani chimene chimapanga mankhwala, chimapanga ma chemicals chachikulu paziko pano pamachiwopa, chimene chijachi anachibweresa ku China kunoko. Ma Chinese amagwira ntchito kumene kumaphunzira kupanga zinthu, mpaka na ma Chinese iwo panopa amapanga zinthu zinaso, amapanga mankhwala. Ndiye azungu anapanga transfer technology yawo kupita ku Japan, anapanga transfer technology ndi ndalama kupita ku Singapore, mayiko aje ndi kumatukuka. Anapanga transfer technology kupita ku Korea, dziko lije ndi kutukuka. Ku China kunoko anabisa zima factory ma Chinese kuphunzira ntchito panopa ndi madolo. Ifeya kuti pasa 20 million akuti mugawire anthu osauka. Amabwera kumene kwa ma NGO akuti wetani pangani chakuti muziwe kumina bwino. Magayi tikusalira. Ine ndakhala president olodolo wina akunena kuti okay 20 million iyi tailandira, koma sitigawa kwa mawu osauka ali m'matauni. 1 million euro tukagula malo. Ndi imagine plot la 1 million euro tukagula malo. Apa tizisalapo nsungwi number 1 pamene popo 1 million euro kulipira mawu inuyo muzipanga chani, muzithirira nsungwizo irrigation. Ma million euro enawo kupita ku Nassau Technical College kaya ku Lilongwe Technical College kaya ku Mzuzu Technical College, unena kuti inuyo tikupasa ndalama izizi mukagule machine yopangira ma toothpick. Ana a school wazi khoza ikaonongeka, inuyo muzipanga ma toothpick ndi kuyuza nsungwi zijatazala ku project agula kacha. Mmene momo ndi mmene mmayambira kusintha industry ya mziko. Koma mandi ya 20 million ija ndi kuyigawa amanga Malawians basi. Amelezi minus akubwera kuti ana kufunika phala, ugawa phala kwa mawu. Anthu kumabereka beana chifukwa choti kuli phala ulere tizatukuka litiro. Kodi maziwa zoti kunoko amene amalesa NGO. Ma NGO kunoko amaonedwa ngati ma spy, kulibe zoti kuti alulo action aid kulibe. Kuti tukuke ziko silingatukuke ndi kugawa tindalama uyu kunyosoleana uyu 500 api 500 angoza 500 asingana baya msatenge 500 ayi mandima na 500 bunch chifukwa choti ndi kuna kuthiolo yetu kuthiolo kuti kubera 500 yeah. Azunguwa na amene anapeza ndalama koyambirira anagwisa ntchito zina nkhondo, kuba kupha ndi ukapolo. Nepanopa amene ziko lililonse limene likufuna litukuke palibe munthu amene angatukule dziko opanda ndalama ndi zero za mzungu. Makamaka anzathu aku Ulaya ndi ku America. Ola atali ndi China yo. China ija kale anthu kunoko kumakhala njala amaphana kunoko. Anakhala pansi tipange chani, anasegula circles ndi kulola anthu akunja kuti abwere. Ma factory aja atangulowa kuchokera ku Japan, kuchokera ku America, kuchokera ku Europe. Ndi pamene China inayamba kudzuka mpaka na panopa iwo mpaka na panga zinthu zawo. Ifeyo mwene tikufunika technology transfer, tikufunika ma skills, tikufunika manufacturing base. Maziwa zoti maona statistics inake maona ma figures akunena kuti mu 1960 5% ya manufacturing inali ku Africa kunoko. Panopa yasikiratu tikuthamangira ku 0%. Kutanthauza kuti chilichonse chimene chimapangidwa pa moyo wa munthu sichikupangidwa ku Africa, koma ma resources amachokera ku Africa. Amalawi ganizaniso mwakuya izizi zomango olandira ma handouts tichedwa nazo kuopsya ndalama ija kuyilandira kuyamba pang'ono kunena kuti okay ife tikufuna 10 million, kungofuna $10 million kukapanga kena kake kuti kazithandizana ngati zimene madana nazo zija zoti tinagwisa ntchito $79 million kumanga Bingu National Stadium.
$79 million ija kutenga ndikupanga china chake choti chithandiza ma skills anthu. Kunena kuti okay ife panopa tifuna tiyambe kupanga chani, kupanga masofa patoka, kwagula ma lathe machine, kwagula ma CNC machine, kwagula ma designing machine, kwagula zina zake zoti kupanga ka factory kapa easy ngati kumzuzu technical college, kapanga factory kenake kapa easy kunena kuti anyamata iniyo ndi amene muzithamangisa chani ma machine awawa. Ndi kupanga ban kuti pasapezeke Malawi wogula chani sofa kunja, pasapezeke munthu wogula mpando kunja. Madziwa ngati ku China kunoko, ku China kunoko amalesa zinthu zambiri, olo kuti munthu uchokere kunja uzapange chani, uzagulise galimoto kunoko amalesa. Olo amati BMW ija ikamabwera ku China imayenera zimyatise kaye, iyenera ipeze half, iyenera ipeze munthu walokolo apange nawo. Ndikuti pamene pajapa mabiga amene amapanga nawo VW anachoka kumene kuyambisa makampani awo opanga magalimoto. Ndiye amukuwaona panopa China ikupita nokokaposa makampani aku Europe kupanga magalimoto. Technology transfer. Ndizi zoma za ineyo zomakagula chinthu basi tindi 5-star hotel basi anthu azikaimba kukwaya kuli kwaya festival ku Bingu National Stadium kuli kwaya AI umafunika pang'ono amene area by area. $80 million tukatenga ngongole panopa 10 tupita naye kuti unalikuwe college ineyo panopa muzipanga chani, muzipanga mbale za doti akugula ni machine basop amene wadi ndalama death sentence ndikuti anthu azipanga zimene zichasi koma zomangola ndi andalamazi pakanalitiro. Izizi zomatiso zoti ma NGO wabwere ku Malawi kuzatiphunzitsa kuti muziseta chonchi, muzimena chonchi. Zilikali mu curriculum. Anthu amene sakuziwa kusamba manja asiye na zifa ameneyo. Panopa boma likuyena kuyangana kwina. Tikuyena kuyangana kwina. School anthu aziphunzira zinthu zenizeni. Anthu aziphunzira zinthu zenizeni. Osati kumapita ku school kapanga theology. Tisalira panopa amene chilichonse kumagulu. Nde azunguwa atakutilera koma mukapita ukapempha musakapemphe kuti tikufuna ifeyo chakudya, musakapemphe kuti tikufuna ifeyo mutimangire chani, mutimangire statue ya bwana nane kaya mutimangire AI. Pitani mukapemphe kuti ifeyo ndi proposal iyi pa technical college iyi tikufuna tisite zinthu. Kuyambira panopa tikamapanga ma toothpick wa Malawiwa mutipezeso nsika inoyo. Akulolani waje kuti okay tikupasani special preference. Amalawi mukapanga ma toothpick ndikuti kunoko mukamabwesa ma toothpick anu 0% tax no customs. Ndikuti basi ndimene mayiko amatukukira. Panopa ngati ku Ethiopia kuje mafactory yakunoko ku China ambiri apita kumene koko kuli chichani chi industrial complex kumene koko. Nanga siku noko masalary panopa akwera anthu akapanga masapato ku Ethiopia ndimene anthu amapangira transfer skills ndi ndalama. Ma handouts wasatilera nde a Germany ife tikuthokoza kwambiri kuti mwatipasa 18 million 20 million euros kuti anthu agawane m'matauni. Koma chaka chamawa tifunaso ina, December la uno tifunaso ina. Ndekuti ife tipitira kukhala ndani kodi zitsiru. Cheers.